Doma ijat nanei kha tam, koi in nangai pen am ati. Ijat na kisem ahi jeh hin. Alim a mudoh ding kal a kingah lal tho in, ka thanom tho in. Ahin vang, mitlhi vang chu jou sei lou pe in, ka jit lai in ka siang kha poi na. Kipa um in tuni nikho a Pathen lungset in keini jong Q&A masa ina sei jing sau chu, ina ngalal jing sau, i brother lou, U Let na. Ama toh hin kihou thei a ka um jeh a masapen in Pathen chu ka thangvah masa ahi. Aban le tuni nikho hi, keinin thil thu tampi chu kan sei thei hon lou ding ahin. Hiche lai a question mipin na, nan doh chah chah u hi kan doh jing ding ahin. Amasapen in na le, question akidoh masang hin, nangin na, themkhat self introduction dan diu chu neokhat nang kisei thei dem. Kipa um e, masapen in Golu Media na, teni tabang platform in pe jeh in, mo chunga kipa thu kasei in, chule damna eipeu Pathen jong thangvahna kahin pe e. Kei kamin chu ahile, atamjo hon le Letouthang kati jin, kamin tah chu ahile Ngamkholet Touthang ahi in. Ka umna hi T Champhai khosung ahi e. Kipa um in, U Let a kon chun introduction neocha ama a kon in ingaila tauvin. Tun ahile abana che kit u hite, question chu ban nei chan hin dong jing ngal ngin na. Question khatna a chun, min sei kit gen akitin, ama an doh hi hin sim lha nge le. Ken kadoh nom chu, akhatna, ka insung nom, mi upa hinkho film nabol lai a chu, ipi pen chu hah nasah pen em? Ti chu hin donbut ti. Hah iti le, hahsa tam in na film bol hi, ahinla. Ithanopna khat ahi jeh a chu hahsa jong le, kipang hamham hin adih in. Ken hiche film kabol chunga hah kasah pen hi imacha dang ahipoi. Producer kanei poi. Sum le pai jong keiya kona kanei lou ahi jeh chun. Aloi le pai kahet sunsun hi kaki contact a. Themkhat khat kithukhom u te ta, kithopina kana thum lele a, kana tao lele a. Sum le pai kiphachat didi a kana um a, na kana toh pa hi kei dingin hah kasah pen in na. Adang chu hahna tamtah um jong le, isei bang a sum le pai a, na kitong ahi jeh in hichea, ibuina pa hi hah kasah pen ahi e ken. Ama an doh, anina pa na, question thum an dong in. Kipa um in, question khat chu, bui lou hel in, nan sei chai thei na. Ale anina pa hi chule, nop nasah, ahilou le, bei nasahna pen chu, nahin sei thei ding ham ati. Nop kasah pen chu, ineo a pat na film bol ding tia kahung kigotna pa kabol doh thei a, chule adang actor, actress ho, loi le pai ho toh kilungkhat tah a film shooting kabol thei pau hi kei nop kasah pen ahi e, theng ban a sei ding a chu. Ajeh chu hiche kabol doh na dem, kabol doh hi kha dem ta kana dipcha jing ahi in. Kakisung lal jing in, ahinla Pathen in ilungset in, damna eipe in, hiche film ho kabol doh thei a, shooting kabol thei pa hi ken nop kasah jing ahi. Kipa um in, ahile, ijat soh kei diu katahsan in, ahile athumna hi, cha le nao ijat nanei tam ati e. Cha khat bou kanei nalai e, pasal ahi na. Cha pasal na. Ahile aban hi Luminlal Haokip na. Upat nungsang hijongle nampi khantouna thei dinga pan alah jeh in kakipah e na. Ken kadoh nom ho chu mi upa hinkho script khu hoi kasa val in na. Ajih pet a khu alhi soh kham ati e. Kipa um e na. Nin pachat jeh a kakipah in, nachunga kipa thu kasei e. Hiche script kajih hi, theng ban a sei ding chun, eiman isem thu, ijih thu, ilunggel a kijihna kisem ahi jeh hin. Alim a mudoh ding kal a kingah lal tho in, Ka thanom tho in, ahin vang. Mitlhi vang chu jou sei lou pe in, ka jit lai in ka siang kha poi na. Kipa men. Ale aman an doh, a question cheina hi na. Question thum an dong in. Ipi me na do pen em, aban le, maban a ipi project na nei em, ati. Me do pen ti le, sa kido pen hi ta na me la chan. Ai, ye. Sa la la jong, a sa kido che kit in. Kipa me. Maban a hi project hi Pathen in pha sa ahile, ka insung nom bana chun nanu ka hi tapoi, ana kibol in Pathen jal in kichai kit tan. Tua hi gal le tol lai ahi jeh hin, project chu akinei e ti mai tang kate, tu hin a script chu akichai nai poi, hijongle bol dingin khat ka koi in, aum in project khat ahinla. Agal le tol lai ahi jeh in, itia hi shooting kipan ding ham, itia hi aban kichal thei ding ham ti pa vang hi akisei thei poi. Project khat vang chu ka nei nalai e. Kipa men, good news khat chu project khat anei nalai, khat keu hung hilou ding ahi, imite hi khat iti le ni, i ha bol chana chu i hung kilu si deu deu na, thil khat hi in bol le thanopna i kipe jing na, kan kipapi lhen. Project khat keu hilou din, tampi maban a na, Pathen phattheina in boh hen lang, i nam sung uva diuva, khantouna theina film ho hi aban ban in, hin ha bol le chun ken jong ka deisah ka kipah e. Bol le chun. Mary Haokip na bana hi. Ken ka doh nom chu ipi bol mi ham. Hiche film hi mi upa lunglitna le na, mi upa khankho het dan approve mong mong in ka vet nom mong mong e. Atho ho jong athim mama ati na. Abana mi upa tahtah ham actor pu hi ati e. Kipah e kei jong. Hinge kei jong mi upa tahtah kahi e. Ahile atho pet uva hi atahtah a agel a apohnatna point um kha ham ati. Amlan jong natho pet uva na, napohnatna ti kha um chu la, mihem chu hiche athusim na, an itoh kha kha um chu. Hiche pa chu seina hinte. Toh kha ti le mi upa hina jal chun, keima ma in, athusim a script ka jih ahi jeh chun na. Apoimo cha cha ka jih ahi in hijongle. Hiche lah a chun, isei banga, insung kingailu tah a, nomsa tah a ichen khom genthei tah a kihi jongle, kingailutna kinei lai tah a, ucha, naocha kikah a, phulou helou a, kikhenna hung soh a, hiche a, ikikhen pa khu, ka pohnat mama jing ahin na. Hiche chu hinte. Kipa min, agil mama jing in na, adongnu toh, ansa long chu keiho, ka emotional doh liu in. Ahile, alina hin, Mangsimlal Haokip akitin na. Ama hin ipi ti adoh tam vang kahepon. Hijongle hin sim lhang kate na. Part 2 khu ibola abung bua tho hitam. Pathen hin seisah o ti. Abung bu ti dan chu aman hethem lou ham ale nangin na. Iti nahaidoh ham ti chu. Ama jong hi themkhat confuse nalai hin tin themkhat hin seipeh le chun na. Tua kabol pau khu part 2 vang ahipoi na. After ka insung nom kati ahi. Ka insung nom jou a kabol pau step 2 kati vang chun. Ama story khu continue ahipoi na. Thusim chom beh kibol ahin, hethem lou jong himai thei. Ahilouleh ama chun ipi lam panga asei ham vang kahepoi na. Ale, a film a u John, Judon a kapansah a, akile le le pa khu abung bu Vaiphei ti ham la kahepoi na. Ahi jongle a film story akibah lou pa asei kha ahile vang chun. Hiche pa khu part 2 ahipoi, story chom kabol pa ahin na. Nang adong pa lunggel chat chu ipi point ham vang kahepon, chule chu kan donbut a jao kha le hin tin, jao kha lou jongle, choma khatvei le kihou kit thei na kho poi. Kipa men tua seidan chu, ipi ham le let akiti le, ama hin, let hin, ni film ni ahin bol ta a chu abang loi in, part 2 dan momo la um na, na serious ta chu. Ahile ti part 1 a toh chun athusim chu kibang tapoi ati. Hiche kah chun nang nasei ma bang chun, part 2 momo ahipon na, thusim dang ahitai na am nan chu. Ahivanga nangin, a director khat hina chu, ni chun, anina, nanga dinga anina ijat chu, ahethem lou dia chu part 2 abol hen, ali ipi ti ta bol ham na. Hiche chu ahi, kipa men nan hilchen. Ahile Chingboi Chongloi kitin na. Hiche film hin mi lungthim tamtah atoh kha ding katahsan e. Atho ho jong athem thei uve. Ken kadoh nom chu, nanaote ni nupa umchan khu atahtah a nato hile ipi nagel dem, ipi ti nahou dem ati e. Umna chu film a na, nanaote ni. Ajou a kana sei bang chun, a script khu, athusim khu, keima jih ahi jeh chun, keiman kalunggel a, kabol ding dan, ahilouleh umchan ding dan, kajih ahi jeh chun na. Hichea kabol bet bet khu, kei lungthim ahi jingin na. Dalha hon chu eiba kilo ding ham. Kanu le kanaonu kana lhamon jing banga khu, Pathen in khatvei le lung hon hin hei intin, i umkhom kit thotho diu ahi, tia kanu le kanao kana lhamon jing na pa khu, hiche lunggel pa khu, kagel jing in na, adang vang sei diu upai umlou ahitai, min idalhah le idalhah ahitai. Kinungkou jong hung lou ding hetsah in, hijongle Pathen khut a kipelutna, Pathen in alung hon ahin hei a le i umkhom kit thotho diu ahi ti pa bou khu, kalung in kagel in na. Donbutna dang vang chu pe ding kahepoi. Chuti lou chu. Ana le na ta, thusim to chu asei dan chu kitoh in na, a clear mama jing in, ahile, anina, question nina hin, atah a jong mi upa nahi ham, or nahile, or hile chun, mi upa hina in, hinkho phal ngam leuvin na, nanaote nangailu tahtah thei nadem ati e. Chuvang chu, alou thei lou ahi na. Ajou in kasei tan mi upa kahi e na. Vela in doh kit in jongle, mi upa chu kahi in, inaote chu atheng bana sei dinga chu, ipi dia isopi inao chu kingailu mo ding ham. Jongle ijo chan a, ihinkho phal ngam leu a, inaote ding kigel mong ahin mi upa kiti hin na. Hiche jeh a chu, hiche jong chu hichan gei leu chun, lunggel akinei e tia chu, kahin podoh ahi in na. Kei jong, tuhin naote phachompi kanei in. Amon jong, ilungset uva, in jong ilungsetna hile, hinkho phal ngam leu kiti chu, film a kibol thu in atahtah a chu, bolna ding jong um thei, umlou um mei thei na. Hijongle, hichan gei chun, naote akilungset jou e, ti chu kahin vetsah ahi e. U Let hi anaote ni kihilou hi, vangse kakisa le na, pa seidan chu. Anaote ding jong lungmon mon um ding katahsan e. Ahile question abana thi ngal kit u hitin. Ipi, Nehmang akitin na. Nehmang hin ipi do. Ipi lunggel nanei a mi upa hinkho film khu nahin sem ham. Chomcha in hin sei o ti. Abei thoi e na ma question jong chu. Henge, athudoh chu agil agil hi geltoh chat le na. Aman simple tah in sei vang a chu athu hi geltoh chat na le. Ipi jeh a athusim khun atoh kha jong hi mei thei. Ipi ti, ipi lamdol a nan gondoh ham ti jong hi mei thei in tin na. Hiche hi giltah a donbut thei question in kala in, kakipah in. Ajeh chu hiche film kahin bol lona hi, kei jong mi upa kahi in. Chule, eiho society sunga hi, mi upa, eiho chondan a hi, mi upa dinmun hi, alen alen ahi in. Hijeh a hi, mi tampi hi, adinmun, mi upa dinmun kihet lou jong mi upa um in. Chule naote tampi jong a upa jaji helou jong mi um in na. Hijeh a hi, ikisemtoh theina diuva, mi upa in ichan gei a naote lungset ham. Chule mi naopa in, neo jo hon, naote hon, a upan ichan gei a lungset ham, a upa ichan gei a ja ding ham, ti pa hi, kahin pohdoh nom. Hiche chu kijana le kingailutna ahilou le, mi upan jong mi upa dinmun in kihetdoh a, chule naoten jong a upa jaji ahetna le insung nom hung pot ding ahi ti hi, katup ahi, kamu ahi jeh chun na. Hiche jeh a hi, insung kingailut ding kadeisah jal a, insunga mi upa hinkho, ka insung nom ti pa hi kahin sem ahi e. Tua, mi upa hinkho film abol chungchang a na, neokhat. Pia insunga mi upa let dan ahilou le, insung nop ding dan chu, tutu chun, U Let chun ahin explain kit tan na, abon a, ihet them soh kei diu katahsan in, ahile aban chu ana che ngal kit u hitin. Themna Naohaokip akitin, aman adoh nom chu ipi ham itile. Kum ijat nahi tam na, inpi ucha ijat nahiu ham, ati kakipah e ti. Question hoi tah e. Ka kum hi, tu November tu lha 11 le khun Saturday ni le khun 32 chat kalhin ding ahi in na. Kapin ka kum mong mong hi. Ale, ucha hi pasal keiho hi, pasal li numei li, kabon uva mi get kahi ve. Wah. Atam ve, tam ve. Ucha hi banga tam a, ahile mi upa, hi kit nalai ga, lungning kit nalai na, film a jong imu diu hin, atah a jong kikhel lou hi o. Koi tabang lampi a namu uva le, amel hi vetna le hin, U Let hi atah sang u hoi in, i vetna le hin, iti sei le kisun lal lal mo um jing na, ahivang apha pha hi o. Chu neo khat kahin sei hin tin. Aban le, aban a hi question hi hin dong ngal kit lang, Jack akitin na. A family background atin na. Hiche hi, a family background ati dan hi, ama hin, na insung lang thu neo khat, ahet nom kit dan hin te. Family background ti chu, keiho hi, isei bang uva jo a chun. Kanu le kapa adam nalai in. Kanaote hi mi, kei puma mi get kahiuvin naote sagi kanei ahin. Tuhin, kanao kei nui chetna nu hi ajinei tan. Kei toh kajinei lhon in adang sese hi nungah gollhang ngan ahi nalai uvin, chapang chacha jong um nan, jongle. Kei jong, ningkum chun kana jinei in, cha khat kanei in, na. Keiho family hi, background jong chu ipi ti jong kisei dih ding ham na. Kapa jong, service nei kahi pouvin. Kapa hi houbung a lamkai meimei ahin. Hiti chun kei jong, ajou chun question khat kahei mel, ipi natong mi ham anti, ajou chun khat idalhah un na, ngaidam kathum in. Tuchun kan gel na, kei imacha bol jong kahi poi, akham kham a private teacher ho a khat le khat, khat veivei kana pan ji thu ahin, tuhin film lang kahung lutna pan chun film ministry hi bol ding ti pa hi lunglutna kana nei jeh chun film ministry lang line ding hi kalunga kagel jing lai ahin, bol jam jing dinga kakigot jing lai ahin. Chuchu hin kanaote hi tuhin, pasal ni, kei nui chetna pasal teni vang hi Pathen jal in sepai ahung pangdoh lhon in, kanao pasal aneo pen pa hi hile, Pune a lekha sim in. Adang numei ho sese jong hi lekha sim ahi nalai in na. Kanao numei khat vang chu lekha sim tapon, Pune a kanaopa toh lekha sim aumpi ahin na aman. Chuchu italou da kei family background adang sei ding um ahi na. Yeah, kicheh sel e. A question chu chomchom toh chun nang nasei chu kicheh val tam nong katin na, kipa um e. Tabang a kicheh sese nan sei jin. Ahile question aban a che ngal kit u hitin. Mangcha Haokip kitin. Ama vang hi themkhat hung sao jep ding ahin na. Jongle. Ei chu boi dih poi na le. Actor khat hina jal a action khat ga thodoh na ding a hi confidence ichan gei ngaicha am na. Aban le, aban hin dong ngal kit nge na. Chuchu ken nang a kon in kahet nom e. Ajeh chu video ibol a, normal a shooting ibol pa khu, shooting kichai teng ivet a hile, ajahcha toh akikilou ji nalai in. Chujeh a chu nang film experience nei nahi jeh a chu kahin doh nahi e, kakipah e. Asei dan chu ne, Kahet chin chu kipa um e. Question chu kei joh kakile phat lam in. Thing bana sei ning chun ei jong, hung kipan til til a kihi nalai jin. Chuti tah a chu ga experience lom lom jong akihi nai poi, khat le ni ham hung kibol pan pan ahi jeh chun na. Nin jong hung kijil jil nalai ding ahi jeh in. Ama lungdei bang chet chun seidoh jou pong katin. Hijongle keima a kon in themkhat vang chu hin peng katin. Kei gel dan hin acting, actor khat hina dinga acting a apoimo pen kasah chu. Hitia shooting bol ding kahi, shooting a jao ding kahi, itia hile. A shooting a chu gajao mei mei hilouvin. Actor khat hina dinga chu ipi ham kabol ding chu. Film shooting ahi ahile, a scene pa chun ipi akou am. Lungset kingailutna ding ham ahiloule, lhasetna ding ham, kana ding ham khat ahi ahile. Hiche pa chu a scene pa, a script pa chu nangin nakilah lut ding kadei in na. Ajeh chu keima hi film shooting bol kahi, akap mei mei kahi, atho mei mei kahi, tia igel ahile vang chun kiserious theilou ding ahi. Ajeh chun kilah lut in lang, avaicha ding ana kichep ma hile, avaicha mong mong in kigel in lang. Ahaosa ding ana kigel a, ahaosa mong mong in kigel in lang. Kiletsah in, kiletsahna ding hung ma le, kiletsah ho um chan tho in lang. Ilunga kilah lut ngai e kati e, kei vang chun na thing bana. Hiche chu, ilunga, hiche vaichatna ding pa kilah lut ahiloule, gentheina ding pa, haosatna ding pa, ilunga um ma igel phat le, i action a hung kipudoh jing thei e. Hiche pa khu ahoi in. Vaichat ding kabol thu dei bou ve, ahiloule, haosat ding kabol thu dei bou ve ti, ilunga igel kal se vang chu, i acting vang chu hung flop ding ham ti pa chu kagel in na. Kin kachepi pa chu, Midang jong ajat jat chepi nante actor, actress, eiho lah a hin athem tamtah tah, eisanga hoijo phajo ching tamtah um nan. Kei chu imacha hilou pen kahi nalai jin hijongle. Tuchan a keima kona kajildoh pa hi. Ka film bol jouse hi keiman, kei a ding mong mong a kakigel a action, acting kabol jeh a khu. Keima kalunglhai thei ahin. Hiche khu hilouva, film shooting bol meimei kahi, acting bol meimei kahi bouve. Tia igel a le vang chun. Isei banga chu, hung ko de ham, tipa chu kagel in na. Hichu kin, tunia suggestion kapeh nom pa chu, nanga, nalungthim a kilah lut ni nang a story pa, a script pa, nabol ding pa chu. Hichu puna na nanei ti ngai le, atahtah hin pudoh in tipa chu, kasei nom ahi na. Kakipah e. Anal mama jingin. Umdan chu, tua seidan chu, Bible a, hiba chang on ki on kiti tabang hin na. Umdan chu, thil khat chu, ilungthim a hi, igel thua le hin, atah jong kibol doh thei khat aum in na. Kabol thei ponge, umdan chu, vaichat lang rule lang a khun, eiho hi, umdan chu um chu le na. Iti sei de, ilung u neo ham ahilou le, society hi vetna le, ami mo lang ding khat hi, koima tho nom lou hin na le, kavetna le, eimi film hi, ka jong hi, aha in. Ahile, mi hung kaha ka kit jong le, eiho hi idem kit uvin na. Ka jeng che film hung chu ti kha um in, ahivanga, na film bol dan u hi kavetna le hin, snow hi, ipi ham, kigotna, nasatah a nanei u hi ti hi, photchen hitan na, kipa um in tua nan seidan chu, kalval jong kin explain ji jong kahe poi ahile, kipa um in tua question chu, an dong pa athem in, an donbut jong chu, anal mama jingin, ahile question abana hin nache kit ngal u hitin. Ginkholen Gift akitin na. Leiset chunga hi nathanopna le nalungtup ipi ham? Question khat ahin na chu. Ni chan nan don. Doma ijat nanei kha tam, koi in nangai pen am ati e. Hichong hi mi khat hina chu um tho hin na, adoh pa hi igel a jong le, jachat um mai thei na hijongle. Hiche hi ipi ham, mihem jousen kitoh tei ding hin na. Ahijeh chun neokhat ama jong an doh hin tin. Nan sei thei ve. Leiset chunga hi nathanopna le nalungtup ipi ham? Kipa um e. Ihet bang uvin, kathanopna pen, ahilou le kalungtup chu thil dang um thei tapon. Isei bang uva, ineo a pat in, kei hi film line hi, akinei jou lou, inei gou in atah lou ji ahin. Kan thanom in. Chijeh a hi thusim ho hi kalunga, kaneo a pat a kana ol jit, kana ol jit jit ahin. Hinla kaneo lai kana jit, thusim tampi vang kamansah gam tan. Hijongle, dihsetna tua question hung kidong chu kathanopna pen hi film making hi film lang ahin na. Chule kalungtup jong chu ei film ministry khat a kabol got ahin. Tua film ahi ti mana kijol ngai, kingai, ipi ham mo bol bol tina aum pon, kilang kingaina film jong tho ding, kilungsetna film jong bol ding. Jongle chuchu in ministry a bol teng ahile mi khat hina chu Pathen thu le la toh kitoh a ichon dan jong puhdoh ding, jildoh thei thei jildoh tin, inchen louchen kihilna thei thei. Mihem in ivetdoh tho ahile, akichepi joi ti pa hi katahsan in, chijeh a hi film ministry lang hi katup pen ahin na. Chuchu katup le lungdei ahin. Anina question hung kidong pa chu, igollhen lai hen lang, kitot deh doh hen lang jat jat kisei le nom ding ahin na. Tua i upat nunga hiche hung kidong chu, nom vang nom pon. Kajinei jong hetlou hi mai thei in tin na. Jongle, ipi kho poi. Kangai pen toh, kadei pen toh kicheng kahi na, thingbatna. Dongma chu thingbat in, kei hi numei ipi ti ham, nanga hin kana ikhat beh poi na. Kana kingaipi ti di ha hi, mi thum ham. Ahah tah le thum bep ahi bou in na. Tua kangaipi nu toh hin kicheng kahi bou e. Tua seidan chu anal mama jing in na. Doma lampang hin na doh val hin. Langkhat a an, in neipi jong hin agel khel di ham ti jong. Anop louna tampi um thim ta nai ti jong le. Chu chu ipi ham, ahethem lou ho an doh hin tin, athumna hin don kit ngal lang na. Lungkhoh le lungning aphatchomna neokhat hin sei le chin kadeisah e, ati. Chu neokhat nan sei thei. Lungkhoh le lung. Lungkhoh hi aphatchomna khat cha vang kahe e, tuchan hin. Thingban a sei ding in na. Chupa khu lungkhoh jeh a, le, akhoh jeh a, ichan khu gei hi ti vang chu kahe poi. Lungchang anei jeh a, lolhing vang chu kihe in na. Thangtom jeh a, lungchang hoi jeh a. Lungkhoh, mo lungkhoh kho chu mo lunghan han jing ahin na. Mo lunghan han jeh a, aphachom vang chu kahepoi ti jing in kate. Lungneng jeh a vang chu, thengbatna sei dingin, lungneng kiti hi galjona khat ahi in na. Kei jong hi, tuchung ka film bol hoi atamjo hi, ka give up na tama tam ahi. Sum le pai kamu ji lou, loi le pai koma kakithum le, kanei poi ati phat le lhaset uma um ji ahi. Ka discourage ji, chu kangah got ji, kibol da di batei sum jong kinei lou, ahivanga katia kan kapat kakha kape pe a lungneng tah a, i um a le kilolhing e ti pa hi. Tuchung ka film bol ho jong kei le kei jong kakitilkhou in na. Hijeh chun lungneng tah a thil hi ibol a hile, alolhing lou ding khat jong hung lolhing thei ji. I ngah hat ding. Le, ti sei ti ha, give up na thei, ngah na thei, tahsan lou na thei um ma hijongle. Pathen jal a i tao a, lungneng tah a Pathen in pe nante tah i ngah pa khu, khatvei le hung kilolhing teitei e ti pa hi, kasei nom in na. Chun lungneng pa hi, aphatchomna tam e ti chu kasei nom e. Lungkhoh vang chu aman lhom mama jing na. Lungneng vang chu isei jongle sei di tam in. Anom mama jing in na, tua sei dan chu kilungmun mun um jing. Ahile, abana che kit u le hen. Question lina, li ahin doh ahin na ama hin. Tuchung gal hi mipin iti pan kila le nadeisah em? Chule, in le lou hin dalha hi chomchan hin tilkhou le chun kadeisah e, ati e. Koi nati ta tua thu in long pa. Ginkholen Kips. Ginkholen na. Kipa um e, ama hi athudoh hi agil thei mama jing in na. Thei hen lang hile, houin a sermon in kinei hen lang hile, pungkal khat lang, athu, question jouse hi kisei le thanop um in na. Tua lungneng, lungchom, lunghan ti ho chu sot tah explain ding tampi um in. Sei ding hi tampi um mama jing hijongle eiho hi phat limit ahi jeh chun na. Tua question pa chu, galjam ho tilkhou ding thu lang hung jao in na. Hiche hi thengbatna sei ding chun, tua in le lou kihal ho hi kavetna hile tilkhou mala la, kei joh hin amo umchan kagel a hile kapuna mama in. Kei joh hin mi tilkhou kale ngaichat dan um in, ajeh chu kapuna pi dan dan u hi. Eia banga i kigel a hile, anat di dan dan khu von khat le chang kipudoh lou a hung jamdoh ho thusim i ngai a. A in kihal ho i mu a i vetna hile, kei jong ka gut liu ji hin na, ka lha ase ji in, ka thang atom in, ka puna in, ahivang in la imacha kibol thei poi. Hijeh hin amo tilkhou sang sang hin, kei joh amo dan in ka kilalut in, hah kasa mama jing in, ahinla, eia chat ahilou jeh chun, amo sang chun Pathen jal in themkhat chu kiphadom nai. Hijongle, amo chu nuisat pou tin, muneo pou tin, lungset jou tin na. Amo dinga ka tilkhouna nom pen chu ahile, nu le pa te hin, u le nao, loi le pai te ho jouse, lungneo hih uvin. Pathen in nanei nagou ho hi athah kilam tauvin. Nanei ho chu alui tai, athah kilam uvin. Ahilouleh, nangho kisem thah uvin, ahilouleh, nei le gou athah kilam uvin lang, lungmong in um uvin tinan, kilah u hitin, Pathen kom joh be lou tin, Pathen in agon in gel u hitin na. Lungneo tapou tin, thil thah thah joh i kilam diu, thah thah joh i nei diuvin aumin, Pathen in jong mun hoi mun pha in pe uvin tin, chenna ding mun in pe uvin tin, chuphat le chun athah beh a i kipat diu. Pathen koma i tao jing uva, Pathen koma lungmonna i kithum uva, Pathen koma lungmonna nei teng uleh, sum le pai hitah tah, ijakai hitah tah, athah beh a in kilam diu, von thah, thil thah thah in nei diu ahi in na. Chule, ipi tah kasei got khat kahei nile. Pathen in ijakai abol thei ahi jeh chun na. Lungneo pou tin, lunglhadai pou tin. Kei jong nangho bangin kakigel in, nangho tilkhouna ding tha jong kanei poi, jongle isei bang uvin, lungmong tah in um u tin, lhamong tah in um u tin, Pathen in ijakai hin bol nante ti chu, tuchung galjam ho ahin, in le lou kihal ho ahin, kapuhna jong kahin pen, chule kangailutna jong kahin pe uve, ti chu kasei nom ahi na. Tua question chu, topic toh kihatoh hijongle, tulai condition dungjuia chan doh ahin na. Agil kasa mama jenge, chengtah. Hitabang question chu, itiha kimo geldoh lou chu, hitabang Q&A ho ahi na, ama hi mi chingtah khat vang hi ti hin na, question bol chu. Nasei hin ama sermon jong hi, thim tho di dan hi eini sang ai. Kipa umin. Ahile aban question chu na chi nga kit u tin Kamgou Haokip akiten na. Ulet sopi ijat nahiu ham na. Hoilai a nacheng ham, mi upa hinkho hi ipi jeh pen a nahin bol ham, ajeh um tei ding ahi. Chule, maban a hi ichan a pan lah be ding nati ham ati. Hichu hi nasei chai tabang ngan hi jongle. Min ahin doh tah jeh chun nang jong na. Asao e tilou in. Themkhat gahil chin kit le chun. Amasapen chu, mi upa nahi ham ati ham. Sopi ijat nahiu ham. Hoilai nacheng ham na. Chu mi upa hinkho ipi jeh pen a nahin bol. Ipi jeh pen a. Ajeh um tei ding ahi ati. Maban a ichan. Sopi ajou chun kasei tan na. Mi get kahiuve, keiho hi pasal li numei li. Chule, abana chu mi upa hoiya na um ham ati ham. Hoiya nacheng. T Champhai a ka um e, Lamka lang. T Champhai muna ka um hin. Chu mi upa hinkho hi, ajou chun jong kana sei tan na. Insunga mi upa hon mi upa dinmun akihet nauva naote angailut thei a. Chule, naote ho jousen jong a upa dinmun ahet nauva aja thei uva. Hitia chu, aum teng uleh, insung hi, insung nom hung soh ding ahin. Hitia chu kingailutna hung um ding ahin. Hiche hi, mi upa dinmun hi a, mi upa dinmun kihetdoh lou, ti taute. Ahina kihet lou hon jong ahin kihetdoh uva, chule, anaote nin, a upa jana neilou hon ahin, jana ahin nei uva. Hiche chu mi, ikigeldoh theina diu na. Igamsung u, inamsung u, i insung u. Ahung hoidom kha le, ahung kisem phat kha le, tia chu, hiche lunggel ngaitona chu kahin sem ahi e, kakipah e. Kipa umin. Question jouse chu tanglou hile na, hung kisei lha chai kei hile na. Angai ho din jong, angainom mama diu katahsan in, ahile question abana che kit u hite. Thangboi Khongsai ati, akitin na. Ucha nahi hon ham ati. Amdan hi, eini seina hi ti dan hi. Chin ga seipeh le sun pha. Ucha nahi hon ham ati dan hi. Ucha chu akihipoi. Jongle, phat masanga na kihe jing ahin na. Ka hu vang naicha ahi e. Ahile, question abana che kit u hite. Nasemdoh thei jeh in Pathen thangvah un akitin na, amin chu ana le. Ama doh hi Kuki actor, actress ho hi sum ijat jat alo jiu vem ati. Ipi ti a, ala ham ba kahepon na. Na chu nang nahet ding hin. Actor, actress ho hi alhangpi in kei het dan vang lo anei poi na. Hiche hi director ahilou le producer ho toh akihou dan dan ahi jing e. Kasei nom e. Ken jong kagui ho khu, ken kakihoupi in. Apeh lou thei kapeh poi. Kithopina, kimanchahna ding kham, chele vale na bhara ding kham kapeh jong aum in. Hitia chu kihou a. Ajeh chu budget lhomte kihi jeh chun khat le khat kihethem tua. Ken jong mi a ibol jong le hitia chu, ei, imacha pe ngai poi. Kitho khom khom utin, bhara ding kham, na. Ni cha, ikholsa ding kham, themkhat neipeh kham kham chitante ti chu. Alhangpi a, kei gel dan ahin. Ahinla, adang ho, vang khu ijat jat, film khat a ijat neipeh diu ahi, album khat a ijat neipeh diu ahi, ti jong chu um mai thei intin. Amaho vang chu ken katoh kha nai poi. Jeh chun amaho dinmun vang chu kahet lou ahi na. Akichih sel jing in na, tua asei chu. Eiho hi, gati dinga film industry jong alen pon na. Aum e, aum poi jong kati nom pon na. Jeh chu film hi jong ihou thou uvin. Aum poi ti ding chu eimi film jong hi, tu langa bou hi, min ahet lou thu in film lui Henu Nei Ngailut Tan kiti ho chu tuchan gei akhang a hi mang lou ding in kamun na, min nom asa mama jing jongle. Tu chunga mi upa hinkho khu, gati dia mi upa ijat khat atoh kha ding katahsan na. Ipi le, question ho chu aban hin dong kit in kate. Boite Eimi akitin. Ama hi ipi ahin doh tam kasim. Kathudoh nom chu thil dang ahipon. Kei Salbung vangkhoa actor John khun sum ijat vel amu dem, Khongbairok athona a khun ati. Kahe, kei vang chu. Nangma man nahet lou le ken kahe poi. Kahe poi tin na. Chuvang chu upai umlou hi. Ipi lampang ham, ipi question ham vang kihe tapon na. Keini kihouna vang kaman tu jou tapoi ipi le. Jeiji Kuki kitin. Film tampi um nan jong mi upa hinkho nasatah in mipi lunglai akhoi kha lheh ding katahsan in na. Ahile, ken kadoh nom kit khat chu, maban a hi film ti ho hi bol jom ding a nakigel lhah am na? Ahiloule, aban hi kibol jom jou taponte tia nagel lhah am? Bol jom ding le bol jom lou ding thu ahi na. Film vang hi ithi tah a bol ding hi kathanom e kei. Kitehse jongle na. Tehchan gei bol ding hi kathanom in. Ahinla isei bang in, finance lampang hi ahi jeh in. Hiche jeh a hi kisong lal jeh ahin. Tua jong hi project khat kanei hin. Kanei vang hin abolna ding hi akikigong naipon, koi hi producer a kipansah dem ti jong kagel pon na. Atamjo hi eimite hi film lang hi midang dang chu aum jin ahin, kei hin vang jong kanei pon, producer ding kakihol jong kamu ji pon na. Ti ahi kei le kei kakimeh meh ji a, hita hi loi le pai ta kameh meh ji a. Na kabol doh ji ahi. Tua jong hi aban khat hi kagong kit in, gal a tol ji hin, shooting bol ding hi kagel thei naipon na, phat hung ol doh ma, hung kibol thei jongle bol ding in kagong in, project vang hi kanei jing e. Kipa um in, question jouse chu achaina question ahitan tua chu, ahile tua hi keiman na, keima personal a kadoh nom ken jong question themkhat um in. Kei a kona kadoh nom chu le, khanglai na, khanglai umdan chu, nahung seilitna mun le, na ban le, nahung seilitna mun jong chu akihe tan na. Khanglai kimanchahna lam a pang nahi, lamkai pang nahi na na. Lamkai lam na natu kham, lamkai lang a na. Ipi na natu kham khosung a pi na. Kipa um e. Kei hi alhangpi in khosung a hin mic operator in manthei kahung hi chun kahung kimangcha pan in. Operator in kapang kha in, chule aban in themkhat ten ahung kichai jou hin, insung genthei hahsa kihi jeh chun, khosung a jong akium man pon, lekha sim chai chun natoh ding hol in, mun chom a kiche ji in na. Ahung kilhun le kipot pei tia hin kana pot jing in. Khosung a hin hoitah in jong kana um pon jeh hin lamkai jong hi kana hatu man pon. Ahinla ka um sung sung in kum khat choir director kana tuh kha in, kana tuh chu youth club ma hin kum khat hi secretary kana tuh kha in. Chule tu gal masang chat diu chun kajinei masang chat kum in chun youth club president kana tuh kit in na. Chuchun kum khat le keh ti di ahi jing e. Kahung jinei nei hin kajinu toh mun chom a school ministry khat na kaga che kit hon in. Ta chu nao nei dinga kahung doh hon le gal hung in tai ka um pei jal hon ahi na. Hichan chu kana tuh kha e. Akichih sel jing in na. Lamkai hi, ipi ham, len tah tah tu sanga, min abuina, kum khat kum ni cha jong le, in manpa khu ken jong mantam kasai na, kan kipapi mama jing e. Ajeh chu, sound operator lang hi atham thei khat umlou le, kikhop jong nom jing lou hin na. Hichan gei a nangin aneo pen, mi mu ding aneo pen dan in um jong le, nanga dingin na. Hiche nan bol chu nahin khoa dinga amantam khat in kahin, kan kipapi lheh. Ahile, anina hi kan kadoh nom chu na hobby ipi ham na. Lekha hi ichan na nasim am ahilou le, ichan nasim am, abana sim be ding iti le la, chu hahsa deh tan na, ile cha nei nunga, hijongle nangin ipi idea nanei am, chu min seipeh. Lekha hi ahi kham kham chun graduate chai dan in ka um in na. Thepna chihna sang tah tah chu kinei hih jongle, chan chu kana jo ahi in. Hobby hi atheng ban a chu story writing ti lang hi kei ka hobby hin ka thanom in na. Chule games and sports lang a hin football hi kana chepi mama hin, football hi kana thanom hin ka neo lai hin. Ahinla nu le pa hin eina ha phatsah mo val jeh chun kana ngai in na. Tua hi football khel a, chilang a hi kahung lut kit ahi in. Anina kana che kop ahi in. Tu hin story lang, film lang hi keima ka hobby na, thil dang hi Imacha hiche bol ding ti hi kalunga um poi na. Makhoa chu sei thei hi poi. Film line lang i fail kha jong le chun toh thei thei toh ding hi jing tan. Jong le tu chan a vang chu film line lang, story lang, chi lang bou hi ka hobby dan a um ahi. Kipa min ale. Apa na question hi na chal kit ni. Film khat hin bol doh na ding a hi na. Nangin i chan a study na bol a, chule film hi mipi vet thei a na hin sodoh thei jing ham ti hi chomcha na hin chan, na hin hilchen thei ding ham na. Study ti dan chu kigotna lam. Chi film khat bol doh na ding a kigotna vang hi abei poi. Ti bana sei ding a chu. Kei hung kigot dan, midang kigot dan chu le achom ahi. Keima kigot dan, keiman kahin bol doh dan pa vang hi. Adeh a tua amasa pa, okay, ka first film pa, Ka Insung Nom, mi upa hinkho pa vang khu, ka kigotna hi sot momo hi ta e. Hiche ka kigot dan pa vang hi sei leng, sot na sot ding, chule gentheina tampi kana toh in, mitlhi long liu a ka bol ahi thengban a, a script khu hilouvin keima kigotna pa hi, kei le kei ka kile lungset jeh in na. Neocha, chapang cha kihi vang chun film bol pan thei kahi tai ti kana kigel a hin. Insung ka vet le abingin, naote jouse school kai nalai hin, kanu kapa la sei banga chu phailei natong mi kahiuvin. Sum le pai source ima umlou. Mi koma kaga tao tho, ami pa vang sei pong katin. Kaga che in, producer ding hin kaga tao kha in, kei hi, kachang a kache jing ahi in. Ahinla ama vang chun, i nuisat bep siuvin na. Ipi jang abol doh na ding ham, ti hin, eina houvin. Nuisat ta, ti mai tang kate, imacha ina gel lou jeh chun kei lhaset in kahung kile in. Ama vang tu hin aum tapon. Ka kineppi ta ahi in. Chule, kinep, kasei sunsun jong koima, kei a dingin, tahsanna mel kana pu pon. Sum le pai producer ding kanei lou jeh chun, kana genthei mama jingin. Sun hijongle, jan hijongle, script pa hi kavet jia, tua Ka Insung Nom script pa kana jih jia, vet jiu kana mansah ji, kakoina kana het ji lou, kaneo lai, kan thah pudoh jin, kajih gei jin, chuphat le laptop ma kana type type ma, hita chu, sun le jan a acting gei gei jong khu kajih toh, acting ding toh, eima mama bol dinga na kigel jeh a chu na. Okay, thim hihen lang mi melhoi chihna thipna kipha hijongle, keima man chi vang hi bol nge ti, kana thanopna khat ahi jeh chun, acting gei gei khu, a script kajih toh, kakigot toh, kana kop jeh in. Hiti chun, angol bang kachang sen kana kihou jeh in, mi kihou ding dan khun. Chule, hiche film hi hung doh, hung sodoh pat ipi ti ahi nadem ti jong hi kana gel jeh in. Pathen koma katao tao jing hi, thengban a film khat bol doh ding ti hi kana tup tup jing ahi in, Pathen koma jong kana ha taona jal chun, insunga support vang chu kamu pon, nu le pa hin, ei, sum le pai neilou kihi a, inei val a nahung kisupport hile khoh ahi in, sum le pai neilou kihi a, chona bol hi, tin eina phoh jeh in kanu kapa in, kana gel khel pon, ahet them lou jeh in, chule, ahi jong ahi hin na, sum le pai neilou dinga film khat podoh ding kiti chu anop pon, chijeh a chu kana ol ngei ngei a, hijongle kalungthim a kakigotna pa amang thei pon, Pathen in eipeh ahi ti kakilah in na. Hiche film hi, hiche script kajih, athusim kajih pa hi, a film a podoh lou a, aman thah ding pa hi kana it dan dan chu kana dip chah chah jing hi, akipodoh theina ding o, a film in vet theina umdoh na ding o ti hi, kei jong a film vet ding hi kangalal, podoh ding hi kangalal ahi in na. Kana dip chah chah jing ahi. Tia hi kamu kamang jouse, anei ajou ho jouse khu, film ka sponsor o tia hi mi hi kana vet jing, kalunga kana gel in na. Ahinla, min kalunggel jong ahepon, ken jong amaho lunggel kahepon. Hijongle, kana duchat tho jing ahin mi sum nei ho hi. Imacha dinga dingin kagel pon. Gari tahtah nei le gou chohna dingin imacha koima sum kave lel pon. Film khu sponsor hen kibol doh pou pou le o tia hi kana tao tao jing, kana vet lel lel jing ahin na. Hitia hi sun le jan a, hiche film bou bou hi ka umna mun cheh a kana gel jing, study kabol bol jing, ipi ti kibol hen lang hile, ahilou le sum hi ipi ti kibol hen lang, mi suboi louvin akibol doh thei dem ti jong hi, achom beh a kana gel kit jin na. Tichun, achaina hin, koima chunga kakingam thei tapon ahile, kaloi kapai kanei ho jouse hi, list kakibol ahi, katahsan sese hi. Private na company natong hihen lang, private teacher hihen lang, service bol hijongle, kahet sun sun hi, kaki contact pi a. Film khat kabol ding ahin, nei kithopi uvin, tai, nanei kham kham, najo kham kham kati hi. Tia chu 1000 eipe loi, 200, 300 eipe loi, 500 eipe loi, 5000 eipe loi, 10000 hin thot loi. Hiti chun kaloi kapai in, eingailu tan. Amaho jal a chu ken jong marup tham tham a, koima het lou a hi kana thim jui in. Ahat tah a chu kakipatna ding kona hi 30000 um khat bou kana nei ahin. Cheng chu kakhut a um nailou ahin na. Kakhut a um chu 5000 um khat kahin kipoh a kahung ahin. Arunachal a oja kapan ahin. Chua kahin kipoh a chulanga hi marup 10000 um khat kijui. Hita chu athem them a kahin kikhol, kahin kikhol a kapat jeng ahi. Sum jong chu lhing naipoi. Jong na pat ding jing hita kapatna. A shooting bol toh, a film bol toh, a sum le pai hol toh, hita kakop khom khom a. Dipchahna jong kinei jin na. Cameraman ho jong kipe jou ding hinam tin kana gel jin, kana dipchah jin. Hita kaloi kapai ho hi tuchan a kasuhmil theilou ahin. Amaho jal a hi, hiche film hi kahin boldoh ahin. Producer khun kamin jih jongleng, atamjo hi kaloi kapai ho jal a hiche film hi kahung lolhin ahi ti chu mipi masanga kasei nom ahin. Hichan gei a chu kigotna kana nei ahin. Ka insung nom pa hi. Abana step 2 a nanu kahi tapoi ti pa vang khu ahile, isei banga sum le pai muna ding kinei kit tapoi na. Mipi tampi hin sum nei dan a eigel mai thei ahin kabolna ahin. Jongle, hiche kei gel a chu ka insung nom film a kona hi aban pohdoh thei ding sum le pai hol ding akiti le, mi hetlou kihi jeh chun charity show a kivah jongle, dei bangin sum akimu ji poi na. Isuhmang jat lang kinung mu lou tobang in aum jin. Jongle, kathoh hamham in aban kabol thotho ding ahi tin kana kigong in. Chule lucky draw time in sum ticket 100 khat tabang in kana joh in. Hiche kajoh a chu film jong hi kahin bol kit ahin na. Jongle, tuchan hin camera editing jong kanam jem ten eibolpeh u hin. Amahon eipohdoh peh u hin, ol a peh dingin, sum jong kape naipoi na. Hitia hi, nangin nanei phat phat le, release nahin bol in nahin mu ding jongle, ol in neipen bol phot phot u te ta amahon eibolpeh jeh u kakipah mama jing in kaboldoh thei in. Ahinla, release bol ding phat tah in Meitei gal ahung um kit tan na. Kinepna bangin sum kahol thei kit tapon. Ka insung nom charity show a kana kapna khu jouse in kineppi tah a kanei ahin. Chua gache kit ding sum hol ding, abana boldoh kit ding kana ti laitah hin, galjam gam tan, akigaljam gam tan ahile, kiti ham, vang jong hi kanei lou ham kahe ji poi na. Film kathanopna kabol vang ahi, kavangin atah jou poi, kati nom in. Sum muna ding lang pa hin vang kanei poi na. Release jong thupi tah bol ding, sum le pai jong hahol a hol ding tia kana kigot laitah hin, Meitei gal aum jeh hin. Tuhin kanam jem apps joh a kakoi tan, release kabol thei tapoi na. Hinla, houbung het ding pa taona kaneisah in, chujou chun kanam jem apps a kahin upload uvin, hiche hi mipi hon 100 khat na kithopina, nei vetpeh diu tia hi taona toh thua kahin upload u ahitan na. Hichan chu sei jing tange, tamtah kahin sei tan. Kipa umin. Mihem hin thil khat isei a le hin, lunggil tah a isei phat le hin, ithusei lam asao lam u kihe pon na le. Kipa mama jing. Question chan chang chu iti sei ding ham, igel thoh le hin sei ding tama tam hin na. Hijeh chun tua nan sei dan chu hoi kasa mama jing. Ahile, kei question hilouvin public langa kona question kidong khat na. Hiche kan skip khat a. Ahung gei kha jeh chun na, jingkal, tu jingkal a chu kamu be hin na. Comment chu ahung gei kha ahile. Chu kan screenshot in. Tua hi, ama hi atom te kiti le na, special diu in hin dong jing kati. Amin hi Thomas Mantung akiti na. Ama hin adoh chu, Sopi film hi insung thusima natho ho anal le lungset um, anal in na, lungset um lheh in hinla. Tulai phat chi dan dungjuia romantic love story ti ham, nungah le gollhang kilungsetna film, lungset um thei, Asijolni ti ho banga lungset um ho na. Tabang in hin tho o ti. Ama hin, umdan hi love story lang hi, gollhang hin tin na. Love story lang joh hi avet nom jat ti dan in hijongle. Asei jong chu ase pon na. Chu neo khat, ama het thei dia chu, nan seipeh thei dia. Kipa ume. Thomo hi poi na, love story jong chu Pathen in kilungset dinga mihem numei le pasal agon ahi. Chu jong hi kagelna jong atong tho na in. Khatvei beh vang hi love story numei pasal kilungsetna thusim khat jong hi bol ding chu kana gelna in. A script chat vang chu kagong nai poi. Nasei bang chun khatvei le hung kibol nante. Love story kiti vanga chu ase ahi poi na film hi. Numei le pasal ni iti kingai ding ham, iti kilungset ding ham. Inu ipan akingailutna ipi ti ahet nam tia pudoh a, boldoh mo ahi poi aphalanga. Pa min. Pa Thomas in jong chun na question doh ho chu hoitah in ahin donbut ahin le na, na kipa ding katahsan in. Abol lou ding tina ngai pon na, aman alhangpi a hi insung lang moral um ho joh hi ahin bol hin na. Love story jong chu moral chu um tho nai na. Jongle hiche hi ol a ama jong study ahin bol kit ding hin. Ipi hile, tua mi upa hinkho hi hen lang, mi upa hinkho chu alui jep tan na. Tua part 2 a in het pau ipi tale. Nanu kahi tapoi. Nanu kahi tapoi, hiche joh hi tutua hi latest ahin na. Mipi ave khalou lai jong i um diu hin. Hijeh chun hiche Ka Nam Gem apps a khun lut le chun atam jong ala pon na. 100 GPay a ham ahilou le ipi ham khat a na thot a le chun vet jing thei hin. Ipi hile, kithopina hin na. Sum holna mong mong a jong abol lou ahipon. Tulai jeh chu gal le tulai tah jeh chun asum jong hi amu uva le, mabana hi, kitou, mabana hi ahoi joh cheh bolna dinga hi sum hi ahol lou hin na. Amaho atongdalna mong mong a abol lou hin tin mipin la pou tin. Ahithei chan in kithopina joh in lau hitin. Tunia ipi hile Q&A bol thei chan u chu hichan chu na ngau hitin, kipa mama jingin. Ole, keini kikah a gasei ta ding lang. Ipi ti kahung kihet hon a, ipi ti kahung kihoulim hon ham na, ti hi ahelou lai um ding. Kakho hi kinaicha hin, ama Champhai um hin, kei Salbung a um kahin, ahin khu kinaicha hi vanga chu mihem chu na le. I kimel het vanga chu ipi ham, i min hi kihet lou, i kihou kha lou khat chu direct nga ga hou chu pasal dih dih hin na, ga kihou chu ahin na, het kha lou khat chu. I kihou khel le kive sal ta vang na, ham nan chu. Ahi, hiche chu hin, ahile, kei hin, sot a pa kana gel hin na. Ka insung nu mi upa hin khu YouTube a kave uvin. TV a hi kavet doh hin na. TV a kavet le hin. Ka inkote toh hin kave khom uvin na. Kei jong hi lang kha mi upa kahi. Ka inkote jong chu apun a ja ja jing uvin na. Adeh a nang mi upa hina, na lungning na pa na. Hiche lungning tah na naote ni na. Na kel dan, na lungset dan khu amanin, mi upa a ding lhinglel na, umna chu na nuisi jong le, na nuisi ti ding ahi tan na, film a khu i vet na le. Mihem kibolna vang ahipon na, pohna um mama jing kei ka vet na chun. Ipi ti dan a, itia khu um ham na. Ti hi mihem hi lungthim a film chai vang na le, atah jong ahung lhung thei thil ahin na. Aban le film kiti hi, ase lai lai khu i ha vet na hi lungthim hoi ase dih sah in kahen na. Apha lai khu i vet na le. Tata moral hoi tah khu Bible thu toh kituh kasan na, na film hoi thim tah jong nan sei ta. Hoi kasa mama jingin. Love story jong hi, love story vanga chu ka khala a na. I khat ding ti na hoi pon. Love story kiti chu mihem pasal le numei hi Pathen sem hin na. Adam le Evi banga chu kingailu tah a um ding tina hin. Jongle tulai hi love story ti jong le ajat jat um tan na khantou tou jing. Jongle hiche love story hi alah dan thim u hitin na. I vet uva jongle, numei chun pasal alungset dan, ahilou le, pasal in numei alungset dan na, um nan chu, i lunggel kibahpi ding dan lang joh hin, lau hitin. Ipi ham ase lang kiti le, khalah man na, khalah man ahilou le, love story hi chapang cha chan a vet le ipi ham, kimo gulhang sah na um nan chu, lunga sah ti ho um in. Chu lampang chun la pou tin, kingailutna joh, ahilou le, society lah a na, doma kigop thei chun society jong apuihui thei hin na. Chutabang chu ken jong kadeisah in ahile, tunia dia talk show ibol thei chan u hichan hin tin, aban le, koi tabang hiche video hin ve jouse na, houlimna hi achaichan gei ngai jouse chunga kipa thu kahin seiyin, aban le, koi tabang mabana film na sponsor nom a le, laiya Nanu Kahi Tapoi director Pu Lelet Touthang tiu te na. ama toh na kijah vet uva, na kithopi thei chan uva na kithopi, i kithopi diuvin na ka deisah in. Ajeh chu a film bol dan a hahsat dan asei tan ahile ken jong cheng khat cha nei hih pi jong leng na. Ipi ham khat tui khat beh ga dam le nam nan chu. Film bolna sunga ga lhai le lia, ga kithopi ding chan ding chu kei jong ka kiphal doh liu jing in na, ka thase lheh vang chun. Asei dan chu ka puna tho in. Ipi hile, hichan chun kihouna chu ana chai u hitin. Mipi ave jouse, mipi angailha jouse chunga kipa thu kahin sei na. Ahile, nang achaina dinga hiche channel a na, viewer ho jah thei ding le ngai thei dinga na vailhahna nom khat ipi kamchang khat beh nan sei nom a? Kei jong apatna chu sei ding ahin. Hijongle achaina hijongle ana hethem utin. Hitabanga Golu Media ti na. Mon in ti ni chun ka kiphat lam e. Hitabang hoi ka bol thei, ka bol theina ding ham ka kisung poi. Aching athem kei sanga hoi apha jong dimset nalai nai kana ti ahin. Jongle ama in gamsung tah toh sei jeh chun ka da thei poi, ka kipah in. Hitabang aman jong chanvo ti ding tan tin, eipeh jeh in ka kipah in chule. Adeh a, hiche viewers ho jouse ka tipna nom chu, hitabanga YouTube channel jong hi, eiho le eiho kisot to lou uva ahile, kan lou ding ahi na. Hiche chu ibol itoh jouse u hi, kison to jing u hitin. Ngaichat dungjui in pan la jing u hitin. Nangho jong kipah tah in ana ve uvin lang. Chule na vetna ban uva, bol thei thei, kithopina thei thei, ana bol soh kei uvin lang. Maban a sanga hoi jo le pha jo, thu le la thah thah, ahoi cheh cheh ahin pohdoh theina dingin jong pan la jing u hitin na. Hiche chu ibol uva, ikithopi uva, ivet hat jing uva, ihi ahile, eiho le eiho kisot nau jong hintin, chule amaho channel jong hung khangtou intin, eiho jal a amaho jong hung phatchom intin, amaho jal a eiho jong iphatchom diu ti chu ikithokhom nau hung ding ahi ti chu viewers ho jouse kahin tipna ahi, ka kipah e. Kipah me ke, ale, ale. Pha ichan na lut thei jin ken jong na chunga kipa thu kahin sei. Ipi le, kihoulimna chu hichan.